Cállate, chito. Ay, chin. Este lugar se ve. Apúrate, hombre. Venga, por acá. Hola, abuelita. Ya te vi. Te vienes escondiendo por el gato. No, es que trato de grabar al gato. ¿A quién? Al Made. ¿A quién? Al Made. ¿Y dónde está? Aquí afuera durmiendo. A ver si lo logro grabar. Miren esto. A ver si logro abrir la ventana. A ver si logro abrir la ventana sin que él escuche nada. Miren cómo se despierta. Ahí sigue durmiendo. ¿Madre? Ya se despertó, lo siento, Mikey. Espero que se hayan visto como ya fase F, Defes, Pifi, Efer, Tofo. Tú eres un gatito muy bonito. Mira tu colita. Y tú no vas a entrar, papu. Bueno, me encanta cómo duerme este madero bigotes. Porque si vieron cómo dormía acá. Bien rico. Así. La otra vez, perdón por despertarte, madre, pero la otra vez, miren dónde dormía. Como les dije, dormía muy rico, saludable. Como el capo igual estaba durmiendo. Otra vez estaba durmiendo acá. ¡Mande! Ah, sí, ¿en el carro igual? Creo que sí. Ok. Mami. Ay, perdón. Pero es que... Bueno, y este es el video de ahorita. Porque exactamente les quería enseñar cómo dormir el gato. Mi dedo. Bueno, adiós players. Nos vemos a la próxima. Adiós. Perdón, ahora sí. Hola players y adiós players. Adiós.